Bilten Spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou demar avek bann size nasyonal beach soccer pour nou konmanse. Stars Group tournwa pour komemor 50yenm laniverser nou lendepandans in terminen yer avek Burundi ki'n termin zot kanpanny dan Group A avek en viktwar apre bat Seychelles Yellow 6 gol lo 3. Me menm sa viktwar, lespwar sa lekip pour kalifye semifinal in terminen parski se plito Segas ek Seychelles Yellow ki'n fini premye ek dezyenm dan sa group, ki fer se zot ki kalifye semifinal. Dan semifinal, Segas pou zwe kont Paradise Blue ki'n fini dezyenm dan Pool B e Seychelles Yellow li i pou rankontre venker Pool A, lekip Malgas Baobab Mada Beach. Final pou zwe Sanmdi. Dek lo komansman, sa match ti eksitan avek toulede lekip ki ti enpoz zot zwe. Burundi ki ziska yer pa ti ankor fer okenn viktwar apre perdi 10-3 kont Segas dan zot premye match, ti'n vin tou pour sanz sa, tandis ki Seychelles Yellow zot ti a la resers en dezyenm viktwar ki ti pou fer zot fini antet sa Group B apre bat Segas 6-5 dan zot premye match. La, toulede lekip ti bonbard gol kanmarad, me sete Burundi ki ti pres pour ouver skor avan, sa ti dan 4yenm minit, letan zot zwer nimero 6, Nini Nahazwe Lavi, ti fors keeper Chris Cecil met en bon parad. Bann Burunde ti pouse pour sa gol lavantaz, e zot ti ariv pre dan 6yenm minit, ankor atraver Nini Nahazwe, me sa fwa si son lese pou pas zis akote. Apre ti tour Christian Chomba pour met gol Seychelles Yellow anba presyon. E presyon sa lekip pou pey fre pa bokou letan apre, letan ki Chomba i san markaz, la i kalmeman bat keeper Cecil e met bann Burunde devan. Sa lekip ti'n kapab double zot lavans minit apre, me keeper Cecil pou met lese Abdallah corner. Meyer sans Sesel pour egaliz skor ti tonm pour Dane Gabriel, me keeper Ali pou zis kapab met son lese corner. Donk 1-0 ti reste ziska lafen sa premye 12 minit zwe. Dezyenm tyer, boner menm Burundi ti pouse pour agrandi zot lavans, me Seychelles Yellow osi pa ti anvi tonm pli deryer, la zot ti aziste, me bann Burunde pa ti fer keksoz fasil, zot ti kontinyen met gol Seychelles Yellow anba presyon. De lot kote, Michael Kado ti'n sanz en pe zwe Seychelles Yellow, e la tanzantan i ti pik zot en kou. Edward Bastien osi ti pe fer en zoli match, isi son lese pou pas par lao. Pour zot zefor, Seychelles Yellow ti ganny rekonpanse avek en penalti 46 segonn avan sa tyer terminen. La Kado pa fer okenn fot, i tourn son lekip dan match letan i egaliz skor e fer vin 1 lo 1. Avek skor ki ti egal, ti annan bokou pour zwe dan trwazyenm e dernyen tyer, e pa ti pran bokou letan, selman 2 minit pour Burundi ganny en dezyenm gol. Premye lese Chomba i tap anba bar e lo rebound Lavi ti la pour fer konte. Seychelles Yellow ti refize bes lebra e pour en dezyenm fwa zot pou ganny en penalti letan ki ti annan en zwe lanmen. La Bastien pou kalmeman retourn zot egal pour en dezyenm fwa, skor ti'n ariv 2 lo 2. Me apre sa, pour dominasyon total Burundi, kot zot pou met ankor kat gol, tou ti konmans avek sa enn dan 6yenm minit, letan ki Seychelles Yellow i donn Burundi tro bokou lespas, e Florent Narcisse i fer skor li 3-2. 3-2 ti vitman vin 4-2 apenn 1 minit pli tar. La ti annan sa bon zwe lekip e sirkilasyon boul avek Lavi ki ti termin aksyon. Depi la, Seychelles Yellow ti'n destabilize e zot pa ti ankor respire, Burundi atraver Assoumani pou fer ariv 5-2. Avek letan ki ti pe ale, Seychelles Yellow ti seye pour retourn dan match, me okontrer zot ti tonm pli deryer dan sa match, letan Lavi i konplet son hat-trick e fer skor li 6 lo 2. Toudmenm, ti pou annan en trwazyenm gol pour sa lekip Seselwa, sa ti vin 2 minit avan lafen atraver Lorenzo Waro. Rezilta 6-3 i donn Burundi zot premye viktwar dan Group A, me sa pa'n ase pour zot ganny en plas dan semifinal. Se plito Seychelles Yellow ki kalifye ansanm avek Segas. Donk le de semifinal i koumsa, Seychelles Yellow kont Baobab Mada Beach e Segas Paradise Blue. Le de semi-final pou zwe demen. C'était bien, les joueurs ont été courageux parce qu'il a déjà perdu le premier match. Aujourd'hui, on va jouer avec objectif. On ne peut pas perdre un autre match. Aparaman nou ti'n vin all out pour nou ganny en win, pour nou aranz nou pozisyon, pour nou kapab fini premye dan pool. E selman, par kont, foutbol, sa ki met plis gol ki ganny game. Lobzektif foutbol se gol. E se sa ki'n arive ozordi, Burundi in vini, in score plis. Me selman, si nou pou koz en pti pe lo match, mwan, sa ki mon konnen lo beach soccer, ofisyel in al en pti pe an deor beach soccer, akoz mon war, en ler, ou a krwar, mon ti santi nou pe zwe mass sport, ki annan bann zwe ki'n les pase. Nou en pti pe lo sa kote, selman nou aksepte defet. Me selman, par kont, si nou pe koz beach soccer, nou bezwen vin avek lalwa ki sipoze. E parey nou kapab antann, bann match dan kad tournwa 50 an lendepandans i repran demen avek bann rankont semi-final. Segas, ki'n fini premye dan pool A, pou zwe kont Paradise Blue, ki'n fini dezyenm dan pool B, tandis ki lot match ki ekspekte konmanse 7h15 pou ant Baobab Mada Beach, ki'n domin pool B, e Seychelles Yellow, ki'n fini dezyenm dan pool A. Aksyon pou sertennman Beach Soccer Arena. Anmezir ki Sesel i selebre 50 an lendepandans, en lot letap in ganny marke avek premye pyer ki'n ganny depoze dan fondasyon pour en nouvo konpleks miltispor dan Lasal, Anse Royale. Sa proze i ekspekte amelyor bann fasilite sportif e donn loportinite bann atlet dan en gran varyete disiplin. Sa seremoni ti form parti bann aktivite komemorasyon 50 an lendepandans Sesel, ki senboliz lenvestisman kontinyel pei dan lazenes, spor ek devlopman nasyonal. Konstriksyon sa konpleks miltisportif i ekspekte konmanse byento. Sa fasilite pou vin en adisyon enportan pour bann distrik Sid Mahé e osi pour lakominote sportif Sesel. Sa levennman ti ganny asiste par Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, Minis pour Lazenes ek Spor, Kalsibel, e Ahmed Said Al Neyadi, sharze dafer lanbasad Emira Arab Ini pour Sesel. Prezans reprezantan toulede Sesel, ou plito prezans reprezantan toulede Sesel ek Lemira Arab Ini, i demontre sa partenarya for ant sa de pei e zot langazman partaze pour siport devlopman sportif. Minis Kalsibel i santi ki sa i en pa enportan ver devlopman spor dan Sesel e i a benefik sirtou pour bann talan ki annan dan sid pei. Whatever your sport or ambition, this facility is part of the foundation being laid to help you succeed. To our athletes already representing Seychelles, your dedication, sacrifices, and achievements have shown why Seychelles must continue investing in sport. I also wish to acknowledge the departments, agencies, consultants, and all those who have worked to bring this project to this important milestone. Your professionalism and dedication have laid the groundwork for what will become a landmark facility for our nation. Mr. President, I would like to express my sincere appreciation for your commitment to improving the quality of life of our people, your unwavering support for youth development and modern sports infrastructure that has helped make this project possible. Your presence here today reflects your commitment and that of our government's commitment to investing in the future of Seychellois. On behalf of the Ministry of Youth and Sports, the sporting community, and the Southern community, I thank you for your leadership. Construction is a process that requires patience. To the people of Anse Royale, I encourage you to follow this project with pride. Watch it rise, share its story with your children, and when its doors finally open, make it a place that belongs to the whole Southern community. We lay the foundation for future champions, for stronger communities, for healthier lifestyles, and for a brighter future for Seychelles. Our people, our identity, our destiny. Thank you. Merci beaucoup. Shukran. I annan de match basketball dan kad Lig Nasyonal sa federasyon. 5h15, Hot Shots pou zwe kont Anse Etoile Stars. Sa i en match bann madanm. Apre pli tar 7h, Mont Fleuri Dogs li i pou fer fas kont Baya dan kad zonm premye divizyon, bann aksyon pour Gymnase Victoria. Nou bilten i termin la. Mersi pour swiv.